¿Crees que tienes bruxismo y no sabes qué hacer? A mí me lo diagnosticaron hace un tiempo y entendí que un buen diagnóstico lo cambia todo, porque no se trata solo de apretar los dientes, sino de cómo afecta a tu descanso, a tu mandíbula y a tu día a día. La solución, en muchos casos, es una férula oclusal nocturna. El proceso es muy sencillo. Un escáner digital, rápido y cómodo. La férula se diseña a medida y en aproximadamente una semana ya la tienes. Es cómoda, se usa solo para dormir y ayuda a proteger tus dientes mientras descansas.